Un dyn sy'n wastad yn gynnu ymdrech efo'i wisg ydy'r gŵr yma, Rhydian Roberts. Pwy all anghofio'r gwisgoedd gloiw na ar lwyfan yr X Factor? Mae Carl yn gwybod sut i ysgrifennu alaw hyfryd yn ymwedig i'r llais a o'n i'n just wedi dweud, o'n i wedi gweithio gyda Carl ar album a mae yna cynneuon ar album a mae'n bendigedig a mor hyfryd i ganu. O'n i'n canu gyda Rebecca Evans gynta, hi yw'r soprano gorau yng Nghymru yn Prydain, yn byd, dwi'n credu. Cyn bob cyngerdd dwi'n neud, dwi'n twymo'r llais lan, dwi'n mynd trwy'r llinellau, oherwydd peth gweithio yw anghofio'r geiriau. Ond dwi ddim yn mynd i wneud hwnna heno.